17 March phashalo TBSC board ne exam om pite kakra bono kaine rungnogo Kokborok subject ne exam rnai rokno Bengali script baino ma shinai hinai sajago amni bagai kwbangma English medium ne rungsrungnai jik song Jwngjalo kalaika hanai koktomao sawai mankha tamoni hingke swkangni simi amo hai kono official saklaimung kwrwi Kursatai kalayo 1979 bisini 19 January Kokborok kokno Tripura State Language hinai ko simung rimani yakshi bodolni hapang tongpro aphurni simino school college university o Kokborok subject naharnai rok Bengali eba Roman script bai sinani hapang go simung rikha phiam miani patimungno tei selamung phunoka TSU Central Committee ni adongsong TSU Central Committee amoni bagai khorangti sagate hapangno o kaini school ni HM ni against action naharna ngthun hnai kabokha video report Jwngjal TV Belaino kaisa lachima sungsa tei wanama singsani koktoma sini thani phaisho baikha abang khabo bahai norok jotono saimano yakshi bodol sini amani kokborok 1978 o Tripura hastego puila phaimani pore borok 1979 o kokborok kokno sini government language hisabe স্বীকৃতি রুমানি বা abono accept khlaijangmani o yakshi bodolni jaragono afroni simino turuk khlai school college rogo jong kokborok subject tui kwbang masini even tabu MA phano abono tui khlai tongmano pori tongmano kwbangma jarago kokborok ni script no tui kok banglai tonglaimani jara ba controversy tongmani jara phano se yakshi bodolni jarago at least je student Roman bai phano Bengali bai phano je babe duita script no accept khlai naharino borok school rogo college rogo exam rui tongo ba borokni ichakla sui tongo phiko wanama singsani kok ongkha miyago laikhungjak salo class 12 ni language group ni exam tongmani o exam o jong nukjakha বিশেষ khlai duita school je kakrabon te ompi o duita examination ni center o je uroni HM borok সাহিরো যারা এক্সাম রনাই রকনো স্ট্রিক্টলি ভাবে যে বড় বেঙ্গলি স্ক্রিপ্টে মাস হইনাই আবো হয়তো আসুক 25 বছর বা দীর্ঘ জরাগ yakshi হাপং তফ্র আবো হয়তো কোনো স্কুলনি বা কোনো জায়গা আবো হয় পাটিমুংর কিন্তু নুকজিও হ সেকে ও কতাল হাপং ফাইমানি পরে আবো হাইরক পাটিমুংর নুকজাব বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্পনি মুই kokborok সাবজেক্ট বাদ খাই রনানি চেষ্টা খাইকা जों বুসু প্রটেস্ট খাইকা TSU আবনি প্রটেস্ট খাই जों আবনো মানখা এয়ারপোর্ট kokborok বাই সাকলাই মনে থাকি রিখা abono bosong selengui tongo protest khlai tongo phekaba o taboni hapang busuk joratui sini amani kok je kokborok kokno borok hamjagui tong abo tei issa borok proman rui rekha tamani hingke kwbangma abohai student jara English medium ni simi belong khlainai borok miyago exam rona thangfru borok abono kahamke suisi maya tamni ke puilani simi saklai bung krei api hai exam hola habisi atike saklai ro gesem koinai TSU Central Committee ni abo trip bosong বিরোধিতা খাইও abo নিন্দা জানো ধিক্ষার জানো abo hai ঘটনা না যে পুরা অধিকার দङ তাবুক জেনারেশন চেঞ্জ হই দङ जों চিনি জরা হবো যে ভাবে বাংলা রোমান দুইটা স্ক্রিপ্ট বাইনে जों যে সুইমানি যে অধিকার দङনি অধিকার জাতে না অংথ কারণ abo কোনো TBSC board ni simbo officially সাকলাই মুকরই হনখে তামনি ভাবে বরক abo hai খাই যে এই খাইনাই ও খরগনাইনি এগেইনস্ট হবো जों যারা নাই তংনাই yakshi হাপংনি বদলনি থালি বা yakshi hapangni bodolni thali je aboha ongyokho tabungni je hapang tongnai o hapangno जों boroni against strictly action na harjangna bagaibo जों TSU Central Committee ni ongwi जों kobongnai jodi aboha ongjangke financial जों aboni against kotorke khorak tisanai tai choba nokhornai hnibo जों jual lai tongo aboha ongjangke abo ma thangnani ongna nango